Evit mont da heul a kadarnad evel just bet ar brezhoneg hag ar politikorien hag on kalz re du ar ben labour gret gant tud a youl vat. Hag tud a youl vat a c'hall ober traozo, men ne c'hallon ket ober pep tra. A pa yom var tachen an teknologiechou nevez an niverel an dud a youl vat ni ket a war. Daoust ma vo atav kavet unan bennak evit sevel traoù a feson. Met ne ket a war evit sevel ur strategiez evit ar yez, diazez ar binvioù diazez, hag be a gwez da zerc'hel neo en namzer. Hag ar politikorien, hag ar programmoù a zo evit chikour bet ar brezhoneg, hag an obererez tro d'ar brezhoneg, a zo bet sonjet degadou a blavechou zo, hag a zo un tammig regoz. Kalz in bet diazezet var chikour lerioù pe chikour emban pladennoù. Bon goude gant afer TV Breiz, an drazez zo bet un dra vat, pe gant eus broudet a kaset ar an vrod avon varok, evit mont mur var zu chikour bet ar klevelet, a micherelat ar bet se. Be man ivet tout ar chikourioù, vit stuma an dud, hag a labor tro da skolioù. Men estra, pa zeller deus bet an teknologiechou nevet, neus ket bet plantet a war a arc'hant evit ar mare, neus ket da strategiez, a neus ket budjidou vel ma tlefe beza evit arc'hantaoui a pe a tud a vlicher evit sevel ar binvioù an eus ezon. Eus e guire e zeus ezon da gaout lobby politikel evit lakad ar programmoù skoazel, hag echu ar an aze, d'avant baro. Digare, zao e diom klozan an abadenn vareun war a radioioù en brezhoneg, bet ne vir ket kendechel da butal e keriadenn an niverel, zo nebel eus an an. Trugare d'or, da ve an deud niverus, a trugare da, merci di an dolzen da ve an deud evit prenos war a on radio en brezhoneg, trugare dit nevis, merci beaucoup. Hag Gwell pour revenir en et bah, ken justu et keriadenn an niverel, trugare d'or.